Sehingga sidroe ulama sufi, sidroe aulia Allah, peue neupeugah, yaitu nan sufi nyoe Fadal Al-Balkhi. Abu Fadal Al-Balkhi, Muhammad bin Fadal Al-Balkhi, peue geupeugah? Zihabul Islam bi arba'atin. Islam nyoe hancur deungon sabab peuet peukara. Peuet peukara menyebabkan Islam nyoe gadôh, reuloh, han teujadi dalam keuhidupan manusia. Peurtama, Islam nyoe reuloh sabab hana tabeuramal lagée iéleumé. La ya'malun bima ya'lamun. La ya'maluna ma ya'lamun. Hana beuramal ata nyang geuteupeue. Phon ka na iéleumé, pih iéleumé tadeungoe-deungoe, deungoe gét teuh hana taamalkan. Nyan gadôh Islam. Han udeb Islam. Iéleumé ubé nyang na nyan han tatem amal lagée iéleumé. Nyan nyang peurtama penyebab Islam nyoe hancur. Nyang keudua, wa ya'malun bima la ya'lamun. Nyang keudua, geubeuramal pih hana iéleumé. Nyan pih reuloh di Islam. Kok jeuet geuibadat cukôp jeuet geubeuramal, iéleumé that. Nyan han jeuet keu Islam. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu. Ureuëng beuramal tanpa iéleumé han teurimong lé Allah. Setiap peue nyang taamalkan harus cukup ilmu tentang amal nyang tanyoe amalkan. Seumayang nyan kon seukeudar na tarukuk-rukuk, tatangah-tangah. Meunyoe hana iéleumé, han jeuet keu seumayang. Kon takalon-kalon meunan, rukuk gob, tarukuk tanyoe, sujud gob, sujud tanyoe. Tapi jih beuseb iéleumé teuntang nyan. Barô jeuet keu seumbahyang, barô jeuet keu ibadah. Na iéleumé hana amal, saban cit lagée na amal hana iéleumé, santeue dua hai. Ha. Iéleumé na hana amal, amal na hana iéleumé, nyan sama tan cit. Han akan udeb Islam. Ma uroe nyoe, iéleumé Islam nyoe, bék ilée tapeugah nyang luwah, ukuran fardhu ain, glah fardhu ain, padub persen na aneuëk-aneuëk ureuëng Islam uroe nyoe nyang ka pasti glah iéleumé peureulée. Mungken meunyoe iéleumé peue laén, matematika dumpeue jeuet, tapi iéleumé peureulée gohlom glah, bahaya. Gagal iéleumé peureulée nyan hinan phon ilée gagal agama dan gagal Islam. Maka uroe nyoe kiban cara nyoe tanyoe ureuëng chik-ureuëng chik mandum, peumimpin-peumimpin nyang na lam gampông, kiban cara keujahilan peureulée nyoe taprang. Saboh gampông sepakat tokoh-tokoh masyarakat supaya asoe gampông nyoe beuglah mandum iéleumé peureulée. Hebat gampông nyan. Hana aneuëk dara, hana aneuëk muda nyang jahé ngeut hana jiteupeue sapeue. Hana glah iéleumé peureulée. Pastikan beuglah iéleumé peureulée. Nyoe mita cara. Kiban cara ayah, hana lôn peugah ilôn mita keudroe meuntée-meuntée. Kiban cara beuna, lam gampông droe teuh, beda pike that meudeh. Uroe nyoe tajok sikula, hana teuteuglah iéleumé peureulée, hana peuglah iéleumé peureulée na bak sikula. Hai na agama, keuna mantong peulajaran siat. Tapi hana standar lagée peurintah nyang wajéb beuglah tauhid. Hana glah iéleumé peureulée nyang meunyangkot ngon keutauhidan. Inoe donya takheun beuriman, teutapi di akhirat teutap keukal lam neuraka kareuna hana iman di akhirat. Hana sayang keu aneuëk tanyoe. Pasti ka hana treb, meunyoe Jeumeuet meurunoe, insya Allah hana treb glah peureulée nyan. Cuma hana tapeureumeun. Keupeue kaya that aneuk geutanyoe, jai that péng, tapi hana iman lam dada, karena hana glah tauhid, sekedar fardhu ain, hana ileumé. Keupeue? Adak kaya that-that geumaté di. Maka nyan payah seumiké. Nyang ureuëng chik seumiké keu aneuk, nyang peumimpin lam gampông piké keu masyarakat, aneuk-aneuk gampông. Mupakat ramé-ramé peuglah. Ngon nyan udeb Islam. Wa bil ilmi hayatul Islam. Ngon ileumé udeb Islam. Ingin bela Islam, prang kebodohan. Prang kebodohan hana pakai budé jih. Hai beuet, ya beuet, beuet, meurunoe, peurunoe. Beuglah peureulée. Nyang bék teududoe beramal tanpa ilmu. Malah ileumé tan amai pih tan. Amal hana ileumé pih saban lagée ileumé hana amal. Nyang leubeh parah lom, ileumé tan, amai pih tan, mandua tan. Na ileumé hana amai, nyan pih reuloh si Islam. Na amai hana ileumé, nyan reuloh si Islam. Nyan nyang keudua, penyebab reuloh agama. Nyang keulhée, wala yata'allamun ma la ya'lamun. Hana geumeurunoe ata nyang hana geuteupeue. Nyan reuloh Islam. Maka malam nyoe kon peuteupeue, kon seumeubeuet seumeunadi. Nyoe tabeuet malam nyoe, seukeudar tateupeue hana tateupeue mantong ka jeuet. Ha. Keu lheueh na teupeu pakiban ileumé rumoh tangga, pakiban ileumé seorang istri, pakiban ileumé seorang anak, pakiban ileumé agama keu sidroe pengusaha, ureuëng nyang bekerja dan berusaha. Nyan beuna ileumé Islam. Ha. Ileumé nyang menghindari dari jeuet keu dosa, tetapi atra nyan beujeuet keu pahala. Duek i keudè meupahala, geuduek i meuseujid meupahala, i keudè pih meupahala teuh. Walaupun beda-beda. Duek i rumoh, uroe rumoh meupahala, saban lagée jak u meuseujid meupahala. Nyan beuna ileumé. Artinya, Islam tidak cuma di masjid, Islam juga di rumah tangga, Islam juga di sawah. Bék bak tajak u blang reuloh agama teuh. Tajak u blang, ka tagidong ateueng gob leumie. Ka tacuek ie gob. Nyan boh na dosa. Peugah nyoe teuh trok blang jeuet ceumeucue aju. Nyoe sabab nyoe blang nyoe keuneuk meuji cue aju ie gob lam rumoh gob. Tiga-tiga ka trok ie lam rumoh nyan. Dau? Pakon meudosa, bak jak-jak u blang kan? Tapi taeu na ateueng gob, ateueng gob ka beucok ie, meunyo hana jiteupeue lé po, tajak dho lé geutanyoe, sehingga seulamat padé hanto. Na pahala? Na. Pakon meupahala? Kon bak jak u blang cit. Begitulah orang Islam. Jadi, ileumé nyan pun beuna. Jadi, nyang keulhée, penyebab gadôh Islam, lheueh hana tateupeue, hana jak meurunoe. La yata'allamun ma la ya'lamun. Maka malam nyoe watée, nyoe ka tateupeue. Maksud malam nyoe. Beureukoh droe hantom kudeungoe meunan ko. Ada, hai na sabe dah geupeugah di teungku, mat watée geupeugah nyan na roh deungoe dah. Ha, na roh deungoe lé geutanyoe. Nyoe ka tateupeue malam nyoe kan? Peue tateupeue? Tateupeue bahwa le hana tateupeue. Nyan ka malem nyoe. Ka malem, irau ka kuteupeue, pun teupeue, ka kuteupeue hana kuteupeue. Ya, ka teupeue si. Nyang paleng parah jahé murakab. Le hana tateupeue, hana teupeue, hana teupeue. Le hana muphom, hana muphom, hana muphom. Pike ka muphom numpu, padahai hana muphom, hana muphom. Keu jahé murakab, meulapéh-lapéh jahé kan. Peue hana geuteupeue, le hana geuteupeue droe, hana geuteupeue. Kan beureuséh lagée ureuëng pungo, hana geuteupeue droe pungo. Hai na ureuëng, le bangai hana geuteupeue droe bangai. Le hana geuteupeue, hana geuteupeue droe, hana geuteupeue. Tapi meunyoe ka geuteupeue droe hana geuteupeue, nyan ka beureh. Meunyoe ureuëng pungo ka geuteupeue droe geuh pungo, nyan tanda ka keuneuk puléh. Tapi meunyoe ureuëng pungo hana geuteupeue droe geuh pungo, nyan tamah parah pun. Jadi, hanjeuet, jangan biarkan sesuatu yang tidak tahu, jangan biarkan tidak tahu. Belajar, harus tahu. Peue lom nyang mesti tahu. Nyan nyang keulhèe. Ha. Nyang keupeuet, wa yamna'un nas minat ta'allum. Menghalangi manusia belajar. Nyan penyebab hilang Islam. Watèe tapeugah majlis taklim, geutham gobnyan, geuhalang-halang gobnyan, geupeuteubiet su nyang gadôh seumangat gob-gob gobnyan. Ka beuet jukah, ka timoh panji bak punggong keuh. Sawak malem lom. Pokok jih na saja yang membuat gadôh seumangat udeb interaksi ileumèe. Malah tahalang-halang kiban cara, ureuëng bèk teumé meurunoe ileumèe nyang neupeuwajéb lé Allah. Nyan apabila peuet boh nyoe teujadi, lenyap Islam. Maka nyoe tapeugah malam nyoe majlis taklim lam rangka tapeuudeb Islam. Tanyoe peuudeb Islam akan bahagia karena janji peue nyang ka neupeugah lé Rasulullah, "Bada'ad dinu ghariban wa sayaudu ghariban, fatuba lil ghuraba alladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Agama nyoe phon langka, han tren, hana item ikuti lé ureuëng. Ureuëng-ureuëng nyang beragama, nyang beutôi-beutôi meuagama di awal Islam adalah jeuet keu makhluk langka, makhluk aneh lagèe gob, makhluk nyang sedikit. Wa sayaudu ghariban. Singoh bak saboh masa, Islam nyoe akan langka keumbali. Artinya, ureuëng-ureuëng nyang peujuang Islam, komit keu Islam, jeuet keu makhluk langka, makhluk sedikit. Nyoe mita amphon nyan ka mandum. Tapi peuudeb agama nyoe ka makhluk nyang niet. Tapi peue neupeugah lé Nabi, "Fatuba lil ghuraba alladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Maka alangkah bahagia. Bahagialah keu ureuëng-ureuëng nyang tem peuudeb sunnah lôn nyang ka ipeumaté lé manusia. Saat manusia dipeujiôh droe ngon agama, tanyoe tapeutoe droe. Nyoe akan menjadi manusia bahagia. Maka tapeuroh droe teumangat roh lam doa Nabi. Meunyoe ka neupeugah lé Nabi bahagia, nyan tanda geutanyoe bahagi, maka tapeuroh jeuet keu makhluk-makhluk langka tanyoe. Walaupun niet, teutap tapeuudeb agama. Keupeue? Target ingin jadi manusia bahagia. Karena nyan ka neumeudoa lé, doa Nabi neuteurimong lé Allah. Teurimong, maka tatamong lam keulompok ureuëng meudoa Nabi ju, tatamong ju keunan, tapeuroh droe keunan. Ha, yaitu tapeuudeb agama. Kiban cara peuudeb agama? Nyan lawan peuet bunoe. Ileumèe nyang ka na, taamal. Óh lheueh nyan, tiep peue-peue nyang tapeubuet beuna ileumèe. Ileumèe nyang gohlom na, tajak meurunoe. Óh lheueh nyan, meunyoe na majlis taklim ureuëng peuudeb ileumèe, dukung, bèk geutanyoe peunghalang. Bahaya. Nyan cara ka tapeuudeb agama. Ajak. Bèk taajak droe teutok-tok. Hai tapakat droe sagai tapakat, hana tapakat gob. Pakat ureuëng-ureuëng laén. Ajak ngon-ngon. Sabab nyang kleuet-kleuet jih nyan hana meureumpok ngon ayah. Nyoe malam nyoe tapeugöt acara lagèe nyoe. Nyang trok nyang makhluk-makhluk ka teuiet-teuiet. Teuh tapeugöt ukeue lom keu droe-droe nyang trok nyoe, nyang teuka ka teuiet. Istilah jih. Ka geuteupeue jak keudroe u rumoh sakét ngon ka puléh. Nyoe nyang kleuet-kleuet jih nyoe soe pakat. Droeneuh. Nyang beutôi meurumpok i blang, meurumpok lam paya, meurumpok lam krueng, nyang ngon droeneuh meurumpok. Ngon ayah pajan meurumpok teuma. Teungoh neuundang lom, droeneuh lom meurumpok. Ilôn nyang peureulèe nyang kleuet-kleuet jih. Ci peuseuiek that nyang kleuet-kleuet jih. Neupeuseuiek droe, neukèk-kèk, peuseuiek di bahu keudeh lawa ka. Ha, nyan makhluk-makhluk nyang kleuet-kleuet hana trok, teuh malam nyoe, teuh tapeugah acara, hantom trok geuh nyan. Na saja halangan. Nyan payah buet droe neupakat, jakoe geuh. Ha, tanyoe na pahala tajakoe-jakoe gob. Maka tanyoe jeuet keu peujuang Islam hanya dengan mengajak-ngajak orang lain. "Li ay yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun min humarin na'im." Sidroe mantong teupeutunyok. Teupeutunyok ureuëng laén gara-gara geutanyoe, nyan leubeh baik daripada nikmat-nikmat nyang besar nyang laén, nikmat dunia nyang besar. Gara-gara tapakat ureuëng nyan, ureuëng nyan teupeutunjuk hanya deungon lidah tanyoe tajak, nyan leupah rayeuk pahala teuh. Peue hék tapakat-pakat nyan. Lam 10 droe tapakat, ka meurumpok sidroe geutem. Tu keumbali keu agama, ya mita iéleumé, ka laba. Tanyoe ka maté, gobnyan mantong udeb ureuëng tapakat nyan, pahala nyang lagée gobnyan peubuet sabe neubri keu geutanyoe lé Allah. Maka dakwah nyoe hana peujah peugét peudiom tadi. Ya. Hai malam nyoe peugét dakwah, ajak ureuëng ba iéleumé, ajak ureuëng keubaikan. Hai ka beutôi sit. Teutapi adak hana peudiom dakwah sit, droeneuh dakwah sit. Ajak-ajak ureuëng untuk agama. Jadi lôn jak sabe lôn peugah. Ilôn nyang peunteng nyoe kiban cara ureuëng-ureuëng nyang ikot majlis taklim nyoe beujeuet keu agen iéleumé, agen keubaikan. Maka malam nyoe droeneuh, neuniet ju lam até untuk neumagée. Ajak ureuëng lah nyang kleuet-kleuet jih nyan. Nyan neupeusapat, singoh teuh acara ukeue-ukeue nyan neupeusapat nyang kleuet-kleuet nyan nak seutôt nyan jak dah neujak droe tapi hana peue-peue, nyang penting ureuëng nyan jak. Itanyoe teuka seuiet. Ha? Ha, neujak. Nyan pahala lagée geurumpok lé ureuëng nyan neubri geutanyoe lé Allah. Ha, ureuëng hana seumayang, tajak beugeutem seumayang. Gara-gara geutanyoe ajak geuhnyan seumayang, ka geuseumayang siumu udeb. Nyan lagée pahala geubri keu ureuëng nyan, na pahala keu geutanyoe. Tanyoe ka maté ureuëng nyan mantong udeb, mantong geuseumayang aju-aju, sabe-sabe meutamah pahala keu geutanyoe. Pakon tanyoe nyang cakue geuhnyan untuk jak seumayang. Hana awat. Nyan teutrok lam kubu nyang keu nyan awat, meudeh jeuet tabeudôh lom tapakat ureuëng. Peue jai pahala. Man keupeue lom. Ha, meunyoe keudeh ka meunyeusai teuh. Maka malam nyoe, ha, lôn ajak droeneuh niet ikhlas karena Allah. Mari tanyoe beujeuet keu agen, ha, meuagen mantong. Nyang seumeubeuet gob, droeneuh pakat-pakat mantong. Nyang beuet gob, nyang seumeubeuet gob, droeneuh cocok pahala mantong. Ha, hai pakat-pakat ureuëng. Meuagen. Lillahi ta'ala. Pat tho catat lam catatan teuh anggota nyang tanyoe agen. Bak malaikat beugeucatat tanyoe agen keubaikan. Lam buku malaikat beugeucatat. Ha, lam geutuléh lam iéleumé Allah beugeutanyoe ureuëng agen pudeb tanyoe dang-dang maté teuh, tapudeb agama. Tanyoe bahagia dunia akhirat. Pulo tanyoe nyoe kadang-kadang le dosa teuh mantong. Ya? Ngon peue tabayeue dosa? Ngon kebaikan. Ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Takwa ke Allah di mana saja kamu berada. Ikuti kejahatan dengan kebaikan yang bisa membayar kejahatan. Tanyoe le utang dosa, beuleu kebaikan mangat na ngon bayeue. Sehingga watée geutimang, geutimang kejahatan, tabayeue ngon kebaikan, sehingga beuleubeh kebaikan. Maka kebaikan salah satu jih, cara jih meuagen. Neumeuagen laju. Ilôn peue lôn jak, lôn pakat ureuëng meuagen laju. Nyang singoh hiron na laba, ilôn pat laba sit. Watée lôn yue ron meuagen, hiron ka neumeuagen. Hai meunyoe lôn ikhlaih, pahala meuagen lôn geubri sit lé Allah. Ha, hiron neubri sit lé Allah. Peue lom nyoe ka teulat-teulat nyoe. Watée taeu le dosa teuh. Meunyoe tapeubuet ngon droe, tok droe keudroe teuh han sép pahala. Payah tamah pahala agen. Ngeujeuet neumeuagen laju. Malam nyoe lôn lantik resmi jadi agen ureuëng droe. Ha, pelantikan agen kebaikan droe. Ha? Iya kan? Neutem kan? Ha. Tapi bak na lakée bak lôn pahala, hana bak Allah pahala. Ha, ayah com hana ék bi pahala, hana syurga, hana sapeue. Tapi pahala mandum bak Allah. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam.